Мамо, но ти мочка однеси у хигиенки и чми не е добро, в обрези ме болим. О, ядна ти, што ће правиш, болна си ти у главу. Што ће правим, па да зболава сам се боли, за то што ти пушчаш промеју. Мож сам упрву плуча на вукла, а тоа може види преко мочку. Ја читала сам. И од овој цреће, мож сам се отровала. Više i dalje kašljam. Ama ja vikam ti na tebe, promaja ti je tuj, u glavu, kao na tatka ti. Tuj mi je promaja, ne u kuću, ja mora izvetrim. Cela kuća smrdi na alkohol što isparava iz njega i ne mi maši tuj močku ovdje u kuhinju, ne mi galati, ajde ga, ajde ga. Pa ti namerno moli to radiš, ti namerno tada hoćeš da ja radim. Uj, što da te voliš? Pusti me moli, liži se leći tebe, udaka je. Ludica bije po tebe, to punta. More, ja će te tebe, evo ja ću da ti ga jebe mame mamino na tebe. Evo će vidi, saj se ne znaje koj poviše nema mozak. Da li ti tako ti, ja će te tebe dovedem u red. Evo ja će te tebe dovedem u red, evo će vidiš. U kovi treba te strpa, ja ću te strpam u kovi, evo će vidiš. Evo će vidiš, evo će vidiš. Evo će vidiš ti, ti će vidiš ti. More, nemoj ti uletim u sobu da te sad ja da... Skubala si mi, sredi mi kozi, skubala, pogledaj puno čaka s kosu, pogledaj puno sa... Ja na tatke ću da kažem sve, evi će vidiš, evi će vidiš, ima tudi zubi iskrši, evi će vidiš. Glotnice, jedna glotna, ti će mi mene galatiš ovdje na sudoperu. Jebem rivi sve, a po spisak na oba. Na oba, to Antije sve dozvolija, Antije na tebe sve dozvolija, za to ja imam ovdje. Nenormalnu razija teba se raspravljam, cel život s vas nenormalni. Cel život, dragi se, smaloumni i nema Bože pomozi, lele kamke, ovoj kiselinu moraturi, mogala ti mi sve i sudoperuj se. Eme, sad ima si sedem na sred sobu. E, sad će vidiš. Ebe, sad će vidiš. Na sred sobu tena na tepih ima si sedem, pa ti će čistiti. I seri se, i seri. Usta će ti gina bijem ja. I zedeš ti govna, ja ti se... Ja ti sebe kunem. Kunem ti se u majku mi pokojnu. Ja ima ti i zedeš ti je govna i seri se. Ajde. Ebe, sad će vidiš. Ebe, sad će vidiš. Ma, more, javi će se, ma kao mi gusukalja. E, kao mi gusukalja. E, kao sačene, ti zapači si sebe. Ti zedeš mi. E, sve će biti, e, sve će biti. Ne, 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 ostavite se. Sve što si nam stala krebe. A sve će zapavim kuću, e, sve će više će zapavim kuću. E, kako mi duši biti? Kako duši biti? E, sve će biti što?